Matah gedé apa matah kelur né? Lan jaga Bali sareng sami, lan tekekang isi seni budaya sareng sami, pang nyak cara dikiring gumi Batuan, gumi di Pura Dalem Sekeluwih, pang ngidang iraga luwih, luwih sayuwakti luwih dadi nak Bali. Déwa Ratu. Sekarang itu hebat, gumi Batuan. Batuan apa sih kita ngaé? Wih. Apa alih ci ada dini? Sampingan, sampingan. Ada truk liwat. Bungut cai dolén, nah. Bu, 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 bu. Mél lah bungut cai naik. Bu, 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 bu. Ngerti? Maksudnya gini. Canda. Bu, bu. Eh, canda melajah genggong, nih. Genggong. Bu, bu, bu. Mangku lah, ya. Mangku penestan. Awang sini. Oh, orang sih, Cang. Cang, apa? Iya, main GC, mengemal sih bisa. Sekegong, sekegong. Kan sekegong. Nih. Ini gedé sih. Tahu aku sekegong. Kenapa? Seko gamal lah. Eh, ini badan sekegong karena mesti gong. Engké munyiné? Gong. Oh, coba gedé gong, engké munyiné. Gir munyiné sih sekegong. Ajan sing sekegong, yén misi gong sekegong, né arsa bali gong, né kadis misi sekegong. Nah! Matah gedé apa matah kelur né? Boh. Nggih, wénten malih liak ané déréng rauh niki. Huh. Mang tempo ya berpikir ben belakang telung wai koné. Ada batas waktu. Biang, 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 biang. Iraga pules gara-gara bangké teka kayang bola adil bubar. Tapi suksma, rahajeng Galungan lan Kuningan, selamat tahun baru 2023, semeton titiang sareng sami. Mari kita maknai sebuah proses calonarang ini dengan sungguh-sungguh. Apa itu? Ini seken-seken ya. Nah, iraga memang bagaimana ilmu hitam dan ilmu putih itu memang berbeda. Tetapi menjadi satu kesatuan yang utuh, itulah Indonesia. Nak gong gumi Bali tu sengker kén leluhur pidan, gaénanga papat perjalanan hidupé Bali, BALI, bat aba liu isiné, isin Bali tuah papat banten adat lelanguan idep, pang tetep iraga magama Bali. Ini tanggal iraga pang hati-hati, maling mulai masuk mangkin sané madué-madué sesuunan, ané seken-seken niki, media sosial memiliki peran yang sangat besar, baik untuk kebaikan maupun untuk kekurangan gedé. Rumah tiangé ada kejadian, marusun ngodakin betara, édénganga di medsosé, bin puané ilang betarané. Mededel misi permata, misi mas luntik. Mangkana ada luung nih. Mangkana iraga sing perlu iraga pamer ngelah adan Bali, sing perlu iraga pamer ngelah keluwihan Bali, tetapi tetep iraga éling dan tetep waspada. Lan jaga Bali sareng sami, lan tekekang isi seni budaya sareng sami, pang nyak cara dikiring gumi Batuan, gumi ring Pura Dalem Sekaluwih, pang nyidang iraga luwih, luwih sayuwakti luwih dadi nak Bali. Ning ngelah nyama pang dadi ajak mekengan nih, jam 3 nih. Dapang Tumpeng. Dagang bakso mererot. Wah, ada liak modern nih. Tadi benyah asal duri dah. Wariwus dolar misi kecek kaya. Oh. Enak pada bebarengan. Wih, Déwa Ratu. Tadi apa, Ci, dah? Gambarannya gitu, Ci. Gitu. Harus mengayak aja. Ngayak. Enak pada bebarengan. Sira bojo ngandika. Ada. Nah, oh, ya. Eh, bojog nih. Dija ada galuh cara sunggokong. Oh, sing ada galuh cara sunggokong. Sing kéto. Dunia bojog nih. Makanya jadi ini bén ci pentas ini setiap tahun ci selalu pentas ini, maka ci harus berterima kasih kepada panitia dini madan di Sukaluwih Pura Dalem. Pura Dalem Sukaluwih, matur nuwun sanget nggih. Memang dini nih hebat nih, dija ci ngalih gumi kéné Batuan coy. 1000 tahun Batuan kadénang luar biasa, iraga sing ada. Adi sing orin ci cang. Ci ba orin. Cang nak Baturan masih. Ci ba orin uga ento. Sing idang. Sing idang, cang masih sing idang. Ayo. Sing ada ngorin. Madiang epekné, Li. Epek madiang. Cék, cék. Ah, né baru ya. Oh, oh. Pang sing cara ngomong di gua. Ajan to. Makanya kéto hebat gumi Batuan. Batuan, Batuan apa sing kita ngaé? Wih. Apa alih ci ada dini? Barong bukan ini, no. Barong. Kanti jam 4 semeng kanti kiap barong. Barong, lomba topéng, rejang, kanti, wah, jalan ke kau to. Berarti bener sih misi jalan udah daun. Tadi sing nih. Buat lahang sih jalan itu. Maksudnya gitu. Bak. Bak penari. Itu hebat gumi Batuan bersatu konyang lapisan masyarakat dari seluruh banjar, uling pemimpin, uling masyarakat menjadi satu kesatuan membentuk desa Batuan yang luar biasa. Bibik cangé maturan di Pura Batuan nepuk turis. Hah? Sedang maturan kéné. Kalau maturan ke pura, ada turis, kira ada jalan baru, dauh pura to. Oh, nggih. Metakon turis to, nyurut gitu. No, no, maturan gitu. Ada nyurut banten, ada nyurut, no, no, maturan gitu. New, new route, jalan baru. Coba nyurut gitu, no, maturan. Makanya dini gumi Gianyar, gumi hebat-hebat. Gumi paling sugih, gumi Batubulan. Ada gitu. Tiap semeng ngidang nambah céléng. Batubulan. Batubulan gumi hebat, tiap semeng ngidang nambah céléng, nambah rangda. Gitu. Gumin cang Gianyar hebat-hebat, coy. Tapi nu kalah gumin ci. Tadi gitu. Gumin ci betén nganyudang pura. Memang ini gumin ci deh. Wah, ugané suun melaspas begitu belapar. Hah? Hanyut pura masyarakatnya. Aduh, Ratu Betara, hanyut Betara. Mulai ke pasih, antosan di pasih, piasan kan teka. Men itu Betara di jauh. Betara ngusut di tiing. Kéné, help me, help me. Ditu daksina né ngoyong, ngoyong ngusut to. Paling kali deket di pasih, hadis yang ada daksina. Makanya bener-bener ngaé pura tekean, ngaé pura. Pura ba tekek, yéh bandel. Iya, makanya jadi ini gumi Batuan ada di ngaji, dini Pura Dalem, kuda ada Pura Dalem. Kuda. Ini Dalem Sukaluwih, lu ada Pura Dalem Puri, ditu Pura Dalem Alas Arum, ditu Pura Dalem Gedé. Angkala dini hampir hebat. Setiap pura mah ngayal. Jumaji padahal dua kan pura, sing cepok sing ten mah. Nah, nyar gladi kan buung. Ci nyaman, ci apa aja. Makal dini hebat-hebat nih, dini jadi Sukaluwih kayaknya di Alas Arum. Iya. Itu gumi Batuan pada wajib pura désa nih, pura désa pertama nih. Duh, itu pemargin itu, itu Betara. Gitu-gitu. Kan, kenapa Ida Betara waktu itu memargi? Engkén. Karena pada ada Grab. Ida Betara utur ngalih-ngalih madan contoh pura Kahyangan Tiga, makanya dini yang pura Kahyangan Tiga pertama pada wajib. Oh gitu. Iya, makanya pura dini menghasilkan uang, coy. Sing cara jumah ci puran ci menghasilkan lumut. Tapi puran cangé kan buatan transmigrasi ke Malaysia. Tadi ya? Kuala Lumpur. Pura misi nut bangka. Angkala belajar masih kéné, ten ci macelep ke pura désa ini. Celep apa pura désa ini hebat, coy, itu dini ci, ngaji. Ci ten ci macelep ke kemulan cangé. Eh, lemah lengap kemulan kéké macelep. Bapan cang buat ten kemu, ci ke kemu. Kemudian cang mulai cek. Bapan cang buat itu nyaman koné itu. Masa? Oh, ci tak kona tompel. Mang sejauh. Yang cang orang ci itu nanang ci. Makanya belajar menci Batuan. Batuan. Makanya gumi ada Baturan. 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 Oh gitu. Nah, deh, gugu. Eh, cang ngomong segan, ini cang gedé, kadi cicak sing nawang sejarah, kadi ci, eh. Salah satu batunya yang terlepas adalah itu. Gesing batuan ada. Tusing batuan to. Apa? Lumutan. Cara batu candi kulit ci lah. Mulus selem ci jani. Dija udah selem mulus ilmu lengeh sini. Oh. Mangkana kéto gumi Baturan. Baturan. Iya, kalau soro-soro Baturan, ci Baturan. Cén. Cang Baturan situ. Batu Hyang. Kalau adané Batur Hyang. Ada bin sing soro Batuan. Dija? Ané batu-batu di Tabanan, Batu Haji. Batur Haji. Batu Tampih. Batu Tampih. Batu Ginjal. Cing, cing. Mangkana kéto hébat gumi Batuan nang kepada wajah. Kalau tawang lagi. Gumi dadi angon és kelapa muda. Apa? Pekudan. Oh, hébat-hébat sekuati. Gumi demen kedék. Apa? Pekandelan. Pekandelan, apa pekandelan? Pekendel mara kedék, yén pekandelan to gumi ané seken sakti pekandelan. Sakti, makanya dini né apa orang ci calon nanang seniman lokal ki ngigel dini bengidang. Ajan. Bapak Jimat uling dini. Bapak Cukur Doaji. Dot Wirtawan. Cukur Doaji. Cukur Doajinya. Cukur Doaji Mat. Jelema campah kelur sih. Yén sing ada penglingsir kada ci ada iban ci. Makanya itu Pak Dot Wirtawan. Becak. Nyamuli di Jepang. Nyén. Mister Sam. Sam nyén. Sempik. Sing sempik. Sampik. Basangé gedé. Paling gaya ya dari penasaran. Wah, lek badan tengah, yang mencelop di kedua. Peti cara céléng kan menambah di galung roh. Oke, iya, sih. Iya, iya. Ngalih sing idang angkian roh. Siapa gedé cang mi beli, beli. Ané jak dadi wijil di pedalem. Inggih. Joh ja saih bodi né. Ané besik truk. Ané yén jero céléng, ané besik penasaran céléng lendris, wijil céléng Bali. Agak berat pedalem masih berat. Sampai pedalem cang basang, bin kisit mai basang. Ini basangnya lebih grasi gitu ya. Makanya di sini hebat-hebat lokal nih bang ini. Ajan tokoh-tokoh ané apa dah geng-geng terkenal tuh genggong tuh. Swidau. Oh. Swidau li dini. Uli itu ya suli dini. Benar swidau, genggong. Sodoneng ado gambuh dini. Oh. Gambuh kudang pesel deh gambuh dini. Semengan tuh gambuh, gambuh ya. Teh gambuh tuh bojog. Hah? Gambuh. Gambuh nih kan. Sampingan, sampingan. Ada truk liwat. Eh, jelema campah gelut di gambuh tuh nang angon anu tuh pakem. Oh, pakem. Nang, nang, ning, nang, nang, ning, nang, ning, nang, tang, tang, ning, nang, tang, ning, nang, tang, Tadi kayak bungut sih gitu, ya. Cibo pengayané cang kenyel, demen ja dia. Oh, gitu. Ini tego apa condongnya? Nah, lo dada bang, dada bang ibannya lo. Sampingan, sampingan. Oh, gitu. Dada bang, dada bang, lo di rumah nih. Iya. Dada apa, dada bang? Bu almarhum. Do gambuh. Oh, yang iya. Gengong nih dengan tol, tol, tol. Bongkah sih, Ngap. Cang bo mesikat. Kéné yang macam polstek. Sing ada genggong kéto. Sing genggong truk ngapa genggong? Pep, pep, pep. Nak yo ngangkut genggong, onyo magenggongan, nyén ngapa truk, cang ngapa truk. Pep, pep, pep. Jadi meklebi. Canda. Nyén ngapa katak nih? Nyén cing ulin pesu, meh. Eh, cando melajah genggong, nih. Genggong. Apa? Apa tuh? Bunyi encang, ya. Ada genggong tuh bunyi katak, oh. Tapi gitu deh. Katak tuh bunyi. Apa sih? Jumah aja ada gitu, stroke. Jumah aja ada gitu, ning ngetarang aja ke Bangli. Jumah aja sing ada. Tadi ya? Sing ada masalah. Ini nanggo suara kecunguh tuh. Ini, ini, ini. Di mana di sini, yo? Ini, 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 Jang. Dini koné suara. Dini, dini. Munyin apa dong? Munyin katak. Katak apa kéto? Katak aja siap. Itu katak ya siap. Katak mau ya siap mau munyi. Prrr, boleh ya katak. Yang katak sih kita munyiné. Engkén? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Sautné, Bang. Engkén? Seperempat, seperempat. Makanya kita genggong. Iya, nanti suling-suling dawa tuh apa tuh? Gambuh tuh. Gambuh. Oh, ada suling. Cek, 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 cek. Tuh adané suling ninjak bungut. Ada gitu. Sing ninjak. Berarti ci cocok, itu kan bungut ci matinjakan. Tuh, angon. Iya, iya, suling sing ninjak ada, ada. Iya. Nunjangan bungut. Pang sing lénténg bungut ya. Oh. Itu suling tuh. Oh, suling yén ané. Iya, dini ada, Ben. Cak, cak. Gitar né dua tuh. Ini Madé Balawan. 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 Tukang bakso tuh. Bakwan. Oh, bakwan dah. Apa tuh? Apa orang gitu? Ada cara munyin anu dia. Gitar ada cepet. Ada ciri ini. Judulnya apa, Ji? Apa? Naskleng. Apa? Ada bin ané selem pemain besik tuh. Ilapa dah. Iya. Lahar, lapa. Lapé. Apa lapa? Lapa. Makanya ini banyak suara sing ngerjumah aja besik kan. Bluk, bluk, bluk. Teko dedek, dedek, dedek. Paling dan leong, dan leong, ning, dan leong, ning, dan leong, ning, dan leong, ning. Oh, berarti lomba apa nih? Di Batuan nyidang lomba, cuma ciko sing nyidang lomba. Sing agama lebih nya. Jo. Agama dia. Masa? Oh, dia si kita nya agama lah. Yang mau bungkulan ya gencing deh. Sing gamelan. Kan gamelannya. Nih. Mangku lah deh. Mangku penestan. Apa sih? Oh, orang sih, Cang. Ujang, Cang, orang sih lah. Ujang ngakuin sih gamelan. Sing ada sing ngakuin. Men cengken gamelannya. Ini bukan gamel sih. Ducen gamelannya. Ini bujang nih kalau munyi. Aduh, sih. Ini sing lagi. Aduh, sing Cang lah gamelan. Sing dia gamel, ah. Bukan gamelan, Cang. Jani bingung, ay. Hah? Ya. Ah, kita sih ngolin kayaknya gending. Gending apa? Gending. Gen sih aja salah tampi kan gitu nih aja ngorta aja. Men aja sih ngerti-ngerti. Gen tabuh. Tabuh lah. Apa yang kena jadi itu? Oh, ada Cang ada. Nah, nenggil ke, Ci. Nah, ngemal. Hei, kan nyén udah Ci apa kabar? Iya, main ke, Ci, ngemal, Ci bisa. Gong, suka gong. Kan suka gong. Nih. Ini gedé, Ci. Tahu aku suka gong. Kenapa? Suka gamal lah. Eh, ini badan suka gong karena mesti gong. Engké munyiné? Gong. Mau coba gedé gong, engké munyiné? Gir munyiné sih, sing gong. Ajan sing suka gong, yén misi gong suka gong, né arsa bali gong, dia kadis misi suka gong nih. Nah! Ada suka gitar apa itu? Hah, coba mikir tuh. Ada calon ci mikir. Nah, makamal tuh bungut siapa balik ya? Eh, mungkin ya? Nah, igal banjir. Nah, nah, engké igal. Cek melengkap dulu. Déwa Mas, Déwa Mas. Ayo, tuh, kita nunaning pariata. Iya, iya. Ayo, kita nunaning pariata. Iya, iya. Ayo, kita nunaning pariata. Bojog! Hah? Bojog! Adah. Mémé. Iya, iya. Kakéné apa? Kakéné apa? Waduh, dong kéné bojogé ngomong. Oh, gitu. Waduh. Oh, gitu. Nyén aja. Oh, wih, tompel jak kéné-kéné. Bojog dadi tompel. Sing mau takon. Yén jema sing setia, timbal dadi bojog, sing dadi maling. Sing melengah. Timbal jema, eh, takut kan masih. Nyén sing setia. Ci. Ngorta, Ci. Adi kéto, Di? Ci paling sing setia. Adi sing ora, Ci? Dah setiban celek ontong mas berdiri, jelemané paling sing setia di grup Ci. Maksud ci ngomong kéné, ha? Guming kan ini ci kayak ngawak-awak ngomong. Ini fakta, YouTuber liu pang saksi. Engkén. Tahun 2020 cang Covid pertama 15 hari di rumah sakit. Hah? Sokir nyusul 10 hari, ci kok sing milu. Maksud ci kéné apa? Sing setia. Dija sing setia kami. Tahun 2020 bapan cang mati. Hah? 2021 bapan sokir mati. Men bapan ci kok nu idup. Eh, jelema bangsat ya, boy. Kemudian nanang cang keduan ci, ya? Apa aja beli nanang cang, cang, ada nanang cang keduan ci. Apa? Ada, ada. Inggih. Nah, ini bapan cang suba ngalih. Bener? Bapan sekar suba masih ngalih. Bener, inggih. Men bapan ci engkén. Bapan cang sehat, mungkin itu sehat. Sehat. Segar. Au. Nasi coreng bedadap pang landang. Mula kéto, mula. Oh. Ci dadi nyama bener ngerti ci jelema. Kéto. Eh, yén ci merasa ci nyama ci jajang, sing perlu ci repot bener né. Yén ci sing lah bapa, bapan cang kok bapa. Inggih, inggih. Yén ci sing lah bapa, bapan cang kok bapa. Yén cang sing lah bapa. Bapan cang kok bapa. Yén cang sing lah mémé. Mémé cang kok mémé. Yén kurenan ci. Sing. Kau cang mau ci kemudian kurenan cang mau ci kurenan. Mun kurenan ci kéngkén. Setup cang sih. Ada yang si piala berkirim kurenan cai. Mun sing kuning lah bapa, bapan. Panjang lo. Yén sing lah mémé, mémé cang. Yén ci sing lah kurenan. Nah. Aliang, banci kurenan. Berarti ci sing setia. Cina aliang. Cina. Tadi kau nganggo nyén. Cang. Beci, nganggo dia cang, dia cang alih. Nah, ci mun cang nganggo, ci nganggo pertama, ci nganggo kedua. Mun ci dia? Memang contoh kan. Mesti ci malu tuh. Betul deh. Cang pertama, ya kedua, ci contoh. Ah, nah, nah. Gini nah carané. Ci pertama, ci contoh, cang nyoba. Engkén, nyén, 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 nyén. Dok, dok. Engkén. Ci contoh. Oh. Ci pertama, cang mulian. Oh, berarti itu. Ih. Duh. Cang kamu jawab. Sing, gini caranya. Engkén. Eh, doang mencontohnya. Dah, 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 dah. Oh, Pak Haji, oh, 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 oh. Engkén. Masalah ya, dong, mencontoh. Deh, gitu. Anu tuh, salah saluran ada di Ronci. Ada gitu? Kan ada saluran irigasi gitu model kan. Ada saluran dana gitu modelnya. Tuh, ada. Bukan aja ngomong nih. Saluran, saluran. Apa kena Ci bingung? Kena Ci ngomong apa? Maksud salah saluran kan? Maksudnya? Ada saluran irigasi, saluran dana. Tuh, menjadi saluran rago gitu dong. Ngerti, Ci? Cang sing ngerti. Tumbén jani cang sing ngerti. Biasanya ngerti. Ci sing ngerti ya, dua. Sing. Sing. Engkén ci ngerti? Aduh, saya sing. Itu sing ngerti itu bukan aku. Lajeng, buat tentang kesenian, lajeng siapa ngomong Batuan kesenian? Kesenian. Gumi dini berdiri karena apa? Kesenian. Kesenian. Dini, oh, ini madan di Batuan ini adalah orang-orang yang idealis. Kenapa? Ah, kalau zaman pidan tuh yang ampun di yang kena upeti, di yang kesenian, Bang, yang berkarya, berkarya. Oh, karena ini seni banyak berkembang. Betul. Contoh, mara nih orang kita gambuh. Gambuh. Toling, noling, nole, loleng, dole, lole, lalo, lolale, nole, lolale, dole, lole, le, lole, le, lole, lole, lalo, le. Rawa, rewe, rawa, rewe. Lawar keluar. Warawere. Oh, kadang lawar rewe. Warawere. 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 Gini, gini. Kerauhan, kerauhan. Khusus pasung, Dok. Khusus. Maknailah sebuah calonarang sebagai sebuah eksistensi. Jelema lengeh. Engkén. Bengelah bagian makejang. Benar. Bukan ngundang lén, rago di Bonrés, Bonrés. Bonrés. Coba genep ngitung, oh. Nyén. Cuma dia yang ngundang, Ji. Sing, jangan nyem. Tuh, mau banding awak ini di Batuan nih, liak nan galak-galak ini. Engkén. Ada liak, menawi ada liak. Alih yang di Buaya, itu bunyi deh. Liu ada itu. Di mangku ditu cang sing ditu. Mangku di Basang Tamiang ditu koné setiap hari nyo. Ngudiang ya kemo. Aku berpikir, memangnya sing laumah di kapal. Sing kéto, sing ditu. Wéh, ragané, ragané ke Buaya tuh karena ragané sing ngoyong jumah. Cang berpikir, né di Buaya pasti sing ngidang masaré. Tadi gitu. Sing cang berpikir. Ragané ngudiang, orang ngalih kemo. Sing di Buaya sing kéné. Sing lah masalah apa yang kamu cari ke sini, Lia? Nah, konén pragat munyiné mangku mara. Engkén. Ida dané sareng sami sané wikan, tiang hampir setiap hari wénten di Buaya. Mungkin setiap hari ya ngundang sehingga liaké demo jumahné. Nah, kalau melaib ke Buaya. Oh, bener lah, tengah liak gantung di Buaya. Kangku kéné, kangku ngudiang di Buaya. Apa liu saja liak lagi BLT gitu ya. Apa? BLT. BLT apa? Bantuan langsung telah. Tapi kan nak mula gitu yang Ini ngelembang gereja. Di gereja kok, Ji. Mumput kok. Juan tinjek. Makanya kita sing dadi raga aja wéra. Saja. Anggal aja raju wara wéré itu warah, warah ira. Warah ira. Sing dadi raga ngawang-ngawang. Oh, gitu. Ayu wéra tan sidi palanya. Apa? Ngawang-ngawang memunyi, ayu wéra. Tan sidi, dong orang-orang yang suba ci orang sing muji sakti. Oh. Oh, gitu? Iya, coba contoh nih. Oke. Ci muluk ngigel. Aha. Sut bapu jimat. Baik, kan? Ci duweg ngigel, pek kene nak bengong, pek keleng. Tompel duweg ci ngigel, dija muruk nih. Aing nak muruk, keleng hebat, lema coba. Bapu jimat, wah, dah bapu jimat ternyata muruk ang. Menuun sakti ci karena gurun ci memang lebih sakti. Oh, gitu. Terus ada orang, cang bisa kebal, kene yang cang kesaktian, besing nu sakti. Oh, ada orang. Makanya sing dadi ngorang tuh madan sastra pingit, yen belih bang orang pengit. Oh, bengit tadi nih. Bengit tadi nih. Makanya gitu, jadi. Saja.